Ɛ nɛr malä kɛ nhiam kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee ra mal kɛ nhiam, ɛ ruac ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, kiɛ gua̱a̱th ɛ ci kɔn bak malɛ, banɛ ruac kɛ guäth ti cuɔp kɛ diɔ̱k, kä ruac ɛn banɛ lat kɛ nhiam, ca lat ɣöö ca naath ti cuɔp kɛ milioni, ca kɛ joc rɛy wec kä Sudan, kä South Khartoum. Ca lat ɣöö ca nɛy ti ŋuan ti cuɔp kɛ milioni, cikɛ rɔ̱diɛn bar cikɛ wä gua̱a̱th mi cɔali Al Jazeera, kɛ kɔr kä mi ci ko̱r mi di̱i̱t cɛ nyɔk ɛ tuɔɔk rɛy wec kä Sudan capital, kiɛ wec in di̱t ni jɛn rɛy wec kä Sudan. Ca ruac ɛmɛ ca jɛ lat. Ca lat ɣöö ci ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ ben, ko̱r mi te rɛydɛ tëëkɛ thɔrbiɛli ti di̱t ti te thi̱n, ti dua̱ckɛ mɛckiɛn kam nɛɛni da̱ŋ rɛw tin kɔn ti nyieny rɛy wec kä Sudan. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö kɛ kɔr gua̱th mi bäär, Sudan cɛ te rɛy ko̱r mi di̱i̱t ɛ tuɔɔk kä pay ŋuan. Ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ci ko̱r cɛ tuɔɔk ɛ jɛ, cɛ tekɛ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn rɛy wec in wi̱ni. Cu mɛn tɛmɛ ŋot ko̱r ɛmɔ ŋot ɛ thi̱n. Kɛn tɛmɛ ca lat ɣöö wäni jɛn kɛ wä nhiam, kä wä naath kɛ mi li̱wkɛ rɛy wec in wi̱ni kä Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca go̱r ɛn ɣöö dee mal dee jɛ la̱th lɛt kiɛ dee mal dee rɛ ben, duundɛ ɣöö kɛn buɔ̱n da̱ŋ rɛw tin kɔn in te ko̱r, kɛn kɛn ben kä mat kɛɛl kä ɣöö dee kɛn mal dee kɛn nööŋ di kɛ ɣöö dee lia̱a̱ dee rɔɔdɛ ka̱p cuɔ̱ŋ rɛy wec kä Sudan. Ca lat ɣöö ci nɛy ti ŋuan lɔ̱ŋ ci na dual. Ca jɛ lat ram mi cɔal i̱ Rabab, ram mi cieŋ rɛy wec kä North Wad Madani, kä Al Jazeera State, kä capital. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ thia̱kɛ, ci ko̱r cɛ wä kɛ mi wëë kɛ wä nhiam. Ci decni tin kɔn la decni Sudan kɛnɛ RSF, ala Rapid Support Force, ci kɛn ko̱r ci kɛn nyɔk luɔc thi̱n kä ca ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Alo thiec kɛ nɛy diaal kɔn tin tekɛ luäk ce̱tkɛ UN kɛnɛ wi̱i̱ Arabia tin kɔ̱kiɛn in kɔn in dee Sudan, dee kɛn mal dee kɛn nööŋ thi̱n, ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat ɣöö thop kɛ lɛr ɛmɔ. Ca lat ɣöö kɛ puɔ̱ny in jiɛc lat kä ruaadɛ, ca nɛy ti cop kɛ bädäk ca kɛ näk, Rapid Support Force, kä Al Jazeera State, kä Sudan. Ca guic ɛn ɣöö ala nɛy tɔ̱tɔ̱ wa nakä kɛ gua̱a̱th mi wä kɛn kuak wä kɛn kɛ kuäk, alo gua̱a̱th dan ci ko̱r cɛ tuɔɔk, ko̱r mi cɛ tuɔɔk la tëëkɛ nɛy ti wäni kɛn kɛ gaat. Ɛn gaatdiɛn ɛmɔ, cɛ rɔɔdɛ wä ji̱k ɛn ɣöö ca nɛy tɔ̱ ca kɛ näk, ji̱ RSF ti la Rapid Support Force, kɛ kui̱ kɛ ɣöö ka̱p ni kɛ cuɔ̱ŋ kɛ kui̱ kuël kiɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn kɛn kɛn kuakä jɛ. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Ci ri̱w nɛn ti ŋuan ti cuɔp kɛ milion kiɛ tany dɔɔr, ci kɛn, dee lar ɣöö ci ri mi kɛ bath dɔɔri, cu kɛn rɔ̱diɛn cu bar kɛ kui̱ ko̱r ɛn ci tuɔɔk. Ɛn ɛmɛ kɛɛliw cɛ tuɔɔk ni kɛ kɔr juɔk mi pay wä, ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th kun a lɔ wä kä jɛ ruɔ̱n ki̱n da̱r wi̱cdɛ jiɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ ŋuan ɛmɛ mi wä naath thi̱n, ca lat ɣöö ci ko̱r ci wä ni jɛn kɛ mi rɛp ɛ rɔɔdɛ rɛy wec kä Sudan. Ci nɛy ti cuɔp kɛ milion tɔ̱tɔ̱ cikɛ rɔ̱diɛn bar kä cikɛ wä kä Al Jazeera, kɛ ɣöö ci ko̱r cɛ tuɔɔk rɛy wec kä Sudan capital kiɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k in di̱i̱t kä Sudan. Ca lat kä ruaadɛ, ala ni kɛ jɛn pay ɛmɛ kä ruaadɛ kɛ gua̱a̱th kɛ kɔr pay, kɛ pay wä ci ji̱ United Nations ci kɛn lat ɣöö naath ti cuɔp kɛ ki̱ni ti ku da̱ŋ diɔ̱k cikɛ rɔ̱diɛn bar. Alo ci Sudan capital ala Khartoum, cɛ duɔth lɔrä baaŋ. Kɛ ɣöö thilɛ nɛy ti cieŋ thi̱n kɛ kui̱ dualä kɛ kui̱ ko̱r ëë ci tuɔɔk ni kɛ pay ŋuan cu mɛn tämɛ kɛn rɔɔdɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Ca lat inɔnɔ. Ɛ nyɔk rɛy wec kä Sudan bä, ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ci ko̱r cɛ tuɔɔk ɛ jɛ, ni kɛ cäŋ 15 kä pay ŋuan, ɛ wa ɛ ben kä jɛn gua̱a̱th mɛn tämɛ. Ala gua̱a̱th ɛn ci Chief Abdel Fattah al-Burhan, kɛnɛ ramɔdan ɛn la commander duŋ raan RSF kiɛ Rapid Support Force, Commander Mohamed Abdan Daglo, ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ci ko̱r yɛn mɔ cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Ca lat ɣöö ci ri̱w nɛn ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, Cikɛ tɛth niɛn kä nɛy tin kɔn ci li̱w ca lat ji̱ UN ɛn ɣöö cuɔp kɛ ki̱ni ti kut, ki̱ni wɛɛrɛw wi̱cdɛ nɛy ti kuɔr kɛl wi̱cdɛ jiɛn bäŋuan. Ki̱ni wɛɛrɛw wi̱cdɛ nɛy ti kuɔr kɛl wi̱cdɛ jiɛn bäŋuan ca lat ɔ nɛy tɔ̱ kɛ nath tin kɔn ti ci tɛth niɛn rɛy wec in wi̱ni kä Sudan kiɛ kä Khartoum. Ki̱ni wɛɛrɛw ti ci li̱w kɛ jɛn ko̱r ɛ tuɔɔk ni kɛ cäŋ 15 kä pay ŋuan. Ci nɛy tɔ̱ ci riɛmdiɛn cɛ lo̱ny kɛnɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn tin ca luäŋ kɛ kuën gua̱thdan ci riɛk ɛmɔ cɛ tuɔɔk thi̱n. Ca jɛ lat inɔnɔ kɛ jɛn gua̱th mɛ tämɛ wäni ko̱r wëëkɛ mi wëëkɛ wä nhiam. Ala rɛy wec kä Khartoum kä ruaadɛ kiɛ kä Sudan ca lat ɔ million ti cop kɛ bärɔw, nath ti million bärɔw. Ɔ ca kä juuc rɛy wec kä Khartoum kiɛ kä Sudan. Ci kɛn wä go̱r gua̱a̱th mi dee kɛ cieŋ thi̱n ce̱tkɛ kɛm tin kɔn tin ca lat kä dɔ̱ŋ bi nɛy tin kɔn in barkɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä Sudan bikɛ wä thi̱n. Kä gua̱a̱th in di̱t ni jɛn cikɛ wä thi̱n kɛ nɛy tɔ̱ ɛ South Sudan. South Sudan jɛn gua̱a̱thdan ci nɛy tɔ̱ ci kɛn go̱r ni ɣöö bikɛ wä thi̱n kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee tëk raan derɛ wä kɛn kiɛ ca jɛ dee lɛ cop nɛy ti kɔn in nakä na rɛy wec kä Sudan. Kɛ ɣöö ko̱r ɛ tuɔɔk, ko̱r kɛ ɣöö näk naan rɔ̱diɛn, jɛn mi guiy yɛn ɛn ɣöö ci nɛy ti cop kɛ ki̱ni wɛɛrɛw cikɛ li̱w ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kä ca nɛy ti cop kɛ millioni bärɔw ca kɛ juɔc ɛn tämɛ rɛy wec kä Sudan, alo Khartoum cɛ duɔth baaŋ. Alo te ni ko̱r thi̱n. Ci ko̱r ɛmɔ cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ, ko ci nɛy ti cop kɛ ki̱ni ti jiɛn da̱ŋ bädäk wi̱cdɛ dhieec cikɛ wä ala refugee kä Wed Madani kä ruaadɛ. Wed Madani ki̱ni ti jiɛn bädäk wi̱cdɛ dhieec cikɛ cop thi̱n ɛn tämɛ, kɛ nath tin kɔn tin ci wä thi̱n ɛn gua̱th ɛmɔ. Millioni kiɛn ti 1 million tin kɔ̱kiɛn ci kɛn wä rɛy wi̱i̱n tin kɔn thieek kɛ Sudan. Alo ci Sudan cɛ duɔth lɔrä baŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, kɛn nath tin kɔn tin carɛ luäŋ ce̱tkɛ dɔ̱ŋ tin kɔn ca wuɔr ca jɛ luäŋ, wa ci ko̱r ɛmɔ cɛ kɛ jakä ɣöö bikɛ do̱o̱t kiɛ bikɛ te rɛy wi̱i̱ni tin kɔn tin ti ko̱r tekɛ thi̱n. Ca lat ɣöö tëëk wec mi cɔal Aikura, mi tekɛ kilometer jiɛn da̱ŋ diɔ̱k kɛ wädu kä North Wad Madani. Ca lat ɣöö ci ji̱ RSF ci kɛn ɛ ka̱n kiɛ ci kɛn ɛ kɛp, ala Rapid Support Force. Nath tin kɔn tin ruackɛ Commander Mohamed Abdan Daglo. Kɛ ɛn Mohamed Abdan Daglo jɛ ramdan kulɛ nyieny kɛnɛ Abdel Fattah al-Burhan rɛy wec kä Sudan. Nikɛ gua̱thidan ci ko̱r mëë cɛ tuɔɔk kɛ jɛ, kɛn nɛy da̱ŋ rɛw ti ko ɛ ram ɛ nhiam, ɛ la kuäär ɛ nhiam, mëë ci kuuc ci jɛ lat nikɛ run tëë ci wä mëë woc kuäär ɛ nhiam, ɛ wun mi cɔal kɛ Chief Abdel Fattah, ɛ jɛn ramdan ɛ ci kuäär ɛ nhiam ci ka̱n cua ɛ kulɛ guɔ̱ɔ̱r ɛ wut dɔ̱diɛn ɛn cɔal kɛ Mohamed Hamdan Daglo, kɛn nɛy da̱ŋ rɛw ti cu niɛn ala president kɛnɛ vice dɛ, kɛn nɛy da̱ŋ rɛw tin kɔn ci ko̱r mɔ yɛ kɛn i̱ tok. Ca lat ɣöö ɛn ko̱r ɛmɔ cɛ ri̱w nɛn ti ŋuan ti cop kɛ ki̱ni wärɛw, cɛ kɛ näk ɛn tämɛ rɛy wec kä Sudan. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat ɣöö ɛn RSF wëë kä South, kuɔl wä kä Khartoum. Ala ɣöö cɛ wi̱i̱ ti ŋuan lo̱ŋ cɛ kɛ ka̱n, cɛ kɛ guäth ɛ kɔn piɛth kɛ bɛl thi̱n. Cɛ nath tin kɔn tin piɛth kɛ bɛl bä ɛ wa cɛ kɛ joc guäth tin kɔn piɛth kɛn bɛl thi̱n. Ɛ wa cɛ riɛk ti ŋuan ci wä riɛn la̱r lo̱ŋ ɛ lo̱ kɛn, ɛ wa ci kɛn wä kɛ kä Khartoum, kiɛ wä kɛn Khartoum nyɔk, wä kɛn mi kɛp kɛn kɛ wä Khartoum ci kɛn ɛ kɛp, kɛ lat dan ca lat kɛ jɛ, kɛ guäth ɛ tɔt, kɛ tin kɔn in te kuäär nhiam mɛ nyieeny kɛnɛ jɛn kuäär RSF ɛmɔ, wa gua̱a̱th tëë thi̱n ɛ gua̱a̱th mi tɔt ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Jɛn ci nɛy ti ŋuan ci na dual ɛn tämɛ ko mi ci wä kä dɔ̱ŋ ca jɛ wä jiäk ɛ mac bi cu li̱w gua̱a̱k ko̱r ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛn ɛmɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ jɛn mi ci ri̱w nɛn ti ŋuan lo̱ŋ cikɛ jiɛn rɛy wec kä Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ci kɛn wä kä wi̱i̱ tin kɔn thieek kɛ Sudan. Nɛmɛ ɛ lɛr ɛn jadid ɛ pay ben kɛ kui̱ kä mi naan tuɔɔk rɛy wec kä Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn ɣöö rɛy wec kä Sudan cɛ tekɛ ko̱r ti ŋuan. Ɛ nɛy ti kɔn ɛn jäl, bi kɛn jälkiɛn bi kɛn kɛ tit kɛ wädiɛn kä Sudan kiɛ kɛ wädiɛn kä Khartoum, kɛ ɣöö Khartoum ci naath lɛ wä thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö ci te ni ko̱r thi̱n. Kɛ ko̱r ɛmɔ ɛ ko̱r kam dee ni Sudan kɛnɛ nath in kɔn tin cɔal kɛ Rapid Support Force kiɛ RSF. Rapid Support Force ɛmɔ ɛ kɛ nath in kɔn tin go̱r ɣöö dee kɛ kumɛ dee kɛn ɛ kɛp, kɛ ɣöö dee kɛ ruëc. Kɛ ɣöö kɛn kua̱r da̱ŋ rɛw mëë ci kamdiɛn mëë cɛ jiääk kɛ kui̱ kɛ ɣöö ŋam dee ruëc ɔni, wa ci ko̱r ɛmɔ yo̱o̱ tuɔɔk kä cu nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ cu ri̱wdiɛn cu yo̱o̱ tɛth niɛn. Cu mɛn tämɛ ŋuɔ̱t wun ath kɛ mi li̱w na ce̱tkɛ jɛn gua̱th mɛn tämɛ ko̱r jathin rɛy wec kä Khartoum, kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan in ca lat kɛ jɛ. Kɛn nɛy ti kɔn di la refugees kiɛ nath kɔn i̱ rɔ̱diɛn bar, nɛy ti million tɔ̱tɔ̱ ka rɛy tha̱a̱ŋdiɛn ka kä wa̱n Medani kä tha̱a̱ŋdiɛn ka wi̱n tin kɔ̱kiɛn. Nɔmɔ ca jɛ lat inɔnɔ. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛr dan di yɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ ko̱r dan tuɔɔk rɛy wec kä Sudan. Ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ci ko̱r mëë jɛ tuɔɔk jɛ kä Sudan ci ri̱w nɛn ti ŋuan lɔ̱ŋ ci rɔ̱diɛn bar, kä ci na riɛn bar wi̱n tin kɔn thiek kɛ South Sudan. Tɔ̱tɔ̱ kɛn kɔn di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Lɛr di niɛn ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ duŋ dee ni rɛy wec kä Unity State, kɛ kui̱ mɛ naan lɛr rɔɔdɛ. Kɛ jɛn Christmas ɛmɛ rɛy wec kä Unity State, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ tämɛ mɛ te naath thi̱n nɛnɛ. Nyothɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö ca dec mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ca jɛ naŋ rɛy wec kä Unity State kä Bentiu. Ɛ Unity State, gua̱a̱th mi ci ko̱r cɛ tuɔɔk thi̱n kɛ kɔr pay wä. Mi nyuɔ̱th ni ɣöö ci naath cikɛ tekɛ dual kä dɔ̱ŋ tëë ko̱r mi dee tuɔɔk kam SPLM kɛnɛ SPLM-IO. Ɛn ko̱r dan guic kɛ dee tuɔɔk ca guic ɣöö ɛn mɛn bi ka̱p cuɔ̱ŋ kä ruaadɛ kɛ dieny tin kɔn lɛn ca ma̱a̱t kiɛ tin ca li̱em rɛy wec kä South Sudan. Kɛn dieny tin kɔn ca ma̱a̱t kiɛ tin ca li̱em, kɛn dieny tin kualɛ cɔl ɛ Unified Force, kiɛ nath tin kɔn tin ca guic ɣöö kɛn kɛ la National Army kiɛ nath tin kɔn tin bi gaŋ ni South Sudan kä ruaadɛ kä ci kɛn bi cuɔ̱ŋ kɛ buɔ̱n tin kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ SPLM kiɛ SPLM-IO kiɛ SSOA kiɛ pa̱a̱t tin kɔ̱kiɛn ti te rɛy wec kä South Sudan. Ca lat ɣöö kɛn nɛy ti kɛ naath ti bi guic ni duɔ̱ɔ̱pdan dee naath dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ. Ɛ jɛn mi jak kɛ di̱i̱ni ti cuɔp kɛ ki̱n da̱ŋ ŋuan kä ɣöö bäkɛ wä rɛy wec kä Unity State kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ ca go̱r ɛ tëëkɛ mi jiääk mi bi tuɔɔk thi̱n. Ɛn ɛmɛ ɛ lɛr kiɛ ner mi ca lat ɣöö kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ wäkɛ rɛy wec ɛn wi̱ni kɛ kui̱ kɔ bi kɛn security bi kɛn wä jakä jam mi gɔaa, kɛ ta̱a̱dan dee security dee rɛ thi̱n kɛ jɛ rɛy wec kä Unity State. Ɛn Unity State ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö kɛ kɔr gua̱th ëë ci wä cɛ tekɛ ko̱r te i̱ tuɔɔk thi̱n. Ɛn ko̱r te i̱ tuɔɔk thi̱n, ce̱tkɛ jɛn Christmas ɛn da̱a̱n la̱tkɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn Christmas la̱tkɛ ca lat ɣöö ɛ ŋot ɛ ka̱n la̱t tëëkɛ gangster ni kiɛ ni gäni, kiɛ naath ti la thaar luɔ̱ɔ̱k, ti yärkɛ ciɛŋ naath kiɛ lɛ kɛn nyieeny kä ro̱diɛn, näk kä ro̱diɛn, kä mac kɛn i̱ ti kɔ̱kiɛn. Ca guic ɣöö duɔ̱ɔ̱pdan ba ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ jɛ ɣöö ba dëëcni ba kɛ la̱t thi̱n kɛn ɣöö ba tin diaal ɛ kɔn ti la̱t kɛ ro̱diɛn rɛy wec kä Unity State ba kɛ jakä ja̱a̱k gɔaa. Ɛ män dɔ̱diɛn ɛn gɔaa bä kɛ ɣöö ba ca Unified Force la̱th thi̱n wi̱ni ca ŋa̱c ɣöö Unified Force kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛɛp kɛn mɛc kiɛ tin diaal, tin kɔn, tin muɔth muɔth, tin moc kɛ naari kɛ kɛ. Jɛn duɔ̱ɔ̱pdan la̱th kɛ kɛ lɛt kɛ jɛ rɛy wec ɛn wi̱ni. Nɛmɛ jɛn dan i̱ liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi nyuan nath kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal, bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cu.